Agus ar dtús ar mhaith leat insint dúinn faoi stair an dáin? Bhuel, píosa spóirt is ea an dán seo, squib a scríos i 3 nóiméad. Just tháinig an giúmar orm lá amháin, as bhíos ag magadh fén gcóras ina bhfuil dánta grá tábhachtach agus bhíos ag déanamh mugadh magadh den scéal ar fad agus scríos é i 3 nóiméad. Dá bhrí sin, Ba cheart é, ní ceart é a thógaint ró-dháiríribh. Is píosa spóirt é. Agus an rud a thaitníonn liomsa faoi ná go n-éiríonn leat an daonnacht a choinneáil cé go bhfuil tú ag magadh faoi rud. An raibh sé deacair an teannas sin a choinneáil slán? Ní raibh sé deacair an teannas idir an íoróin agus an grá a choimeád slán mar tar éis an tsaoil bhíos ag cuimhneamh ar dhuine éigin go raibh cion agam air. agus grá agam dó agus dá bhrí sin ní raibh sé deacair é sin a dhéanamh. Ach bhí, ach bhí sé deacair b'fhéidir an spórt a choimeád ann mar you know de ghnáth dánta grá bíonn siad dáiríre so theastaigh uaim an spórt a choimeád ann pé eile, pé rud eile a dhéanfainn. Agus tá sé sin an-Ghaelach nach bhfuil, an magadh a bheith fite fuaite le rudaí agus an cineál tíriúlacht, b'fhéidir. Ó tá. Tá sé an-Ghaelach. Bhain sé riamh leis an dtraidisiún. Má léann tú na dánta grá, cuid acu tá, tá siad ag magadh fén, fén, fén dán grá. Agus fiú amháin an, luaim Shakespeare sa dán so agus bhí Shakespeare leis ag magadh fén dán grá ins sa dán áirithe sin a luaim. So, dá bhrí sin, tá an traidisiún ann i bhfilíocht an Bhéarla agus i bhfilíocht na Gaeilge chun é sin a dhéanamh. Agus tá sé go deas nach bhfuil do pháistí Ardteiste go bhfuil diabhlaíocht ag baint leis. Uaireanta mothaím go mbíonn an fhilíocht a léann siad iontach sort duairc agus dáiríre agus tá giota diabhlaíochta de dhíth, nach bhfuil? Bhuel, yeah, tá sé, tá sé ag teastáil go mór mar filíocht, tógann filíocht gach rud isteach ann féin, tógann sé an domhan iomlán agus De ghnáth, dánta duairce a chuirtear ar an Ardteist agus níl siad san oiriúnach do dhaoine óga, ní dóigh liom. So, is maith liom go bhfaigheann siad spórt agus gliondar insa dán so. Is maith liom an teachtaireacht fosta do pháiste nó do dhéagóir go bhfuil rudaí níos tábhachtaí ná foirfeacht agus go bhfuil siad ag fáil sórt léargas ar ar ghrá réadúil. An An raibh aon baint de sórt teachtaireacht i gceist nuair a scríobh tú é nó an magadh go hiomlán a bhí tú? Bhuel, bhí cúpla rud i gceist. Mar shampla, thógas an t-úll mar go bhfuil sé chomh domhain sin insa, in gach traidisiún Eorpach. You know, tá an t-úll sa ghairdín, i ngairdín Phárais agus Ádhamh agus Éabha agus mar sin de. Agus an, so dúrt liom féin, yeah, go dtógfainn cuid de isteach sa dán agus so chuireas an t-úll ann agus bhíos ag cuimhneamh ansan cad eile a bheadh uaim, cén toradh eile agus bhíos ag cuimhneamh bhuel toradh, caithfidh, caithfidh U fada a bheith ann. Is cuma liom cén toradh ach caithfidh U fada a bheith ann. Bhuel nó ní, ní bhainfeadh sé leis an dán i gceart mura mbeadh U fada ann. So sin é an rud ba thábhachtaí, ba chuma liom you know cad a bhí ann. So t-aon cheann go bhféadfainn cuimhneamh air go raibh U fada ann ná caora finiúna. So, níl aon chiall domhain siombólach ag baint leis, nó aon ní mar sin. Tá sé sin iontach barrúil, nó bhí mise ar tí ceist a chur ort, an ó Laoi na Laoithe a fuair tú sin? Ní hea, no, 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 ní hea in aon chor. Cé gur breá liom Laoi na Laoithe agus go n-úsáidim rudaí as Laoi na Laoithe ins, i ndánta grá, ach ní ins an dán seo, mar, mar, mar a dúirt, is píosa magaidh é, agus just theastaigh toradh uaim go raibh U fada ann. Sin Chomh simplí sin. Chomh simplí leis sin. Uaireanta níl ann ach todóg na sin a dúirt Freud. Agus cuireann sé dán de chuid Billy Jenkinson i gcuimhne domh, tá an t-úll aici mar shiombail de, bhuel, bíonn sí ag caint as guth Éabha agus ag caint ar gur thug sí leath, an leath is mó den úll d'Ádhamh ach gur choinnigh sí féin an scian agus tá cineál an casadh sin á bhaint as an teannas inscne i gceist leis an saothar s'agat féin chomh maith. Ó, siúráilte, siúráilte, mar tá Biddy go hiontach leis mar tá, tá an-spraoi agus spórt ins na dánta aici agus bíonn sé sin i gceist go minic ina cuid dánta agus aontaímid go hiontach lena chéile ar mhórán leibhéal. An dóigh leat go bhfuil baint aige sin le hinscne, gur mná sibh atá ag scríobh faoi na rudaí seo? An bhféadfadh fear an dán sin a scríobh, meas tú? Is dóigh liom go bhféadfadh, ach b'fhéidir go mbeadh sé beagáinín difriúil. Is dóigh liom go bhfuil sé níos fusa orainne mar bhíomar lasmuigh den, den canóin, mar a déarfá, bhíomar lasmuigh de chomh fada san. Tagaimid isteach ar ár bprionsabail féin. Seachas ag iarraidh cineál áit a bhaint amach ag an gcéas mar. Sea, sea, tá san i gceist, yeah, tá san i gceist. Agus an bhfuil sé tábhachtach duitse nó cad é mar a mhothaíonn tú faoi bheith sa chanóin? Tá daoine ann a déarfadh gur drochrud é amach is amach agus. gur cheart dúinn é a leagan agus daoine eile a deir go gcaithfidh mná cos isteach a fháil istigh ansin. Bhuel, má tá tú dáiríre fé teanga ar bith, tá sé tábhachtach go bhfoghlaimeofá cad tá i gceist. Ach ansan, nuair a thuigeann tú cad tá i gceist sa chanúint, ansan is féidir leat dul lasmuigh de. Ach mura bhfuil sé ar eolas agat, b'fhéidir ná beadh sé de mhisneach agat dul lasmuigh de. Ach nuair a, ní mór duit é a fhoghlaim ar dtúis agus ansan is féidir leat pé rud, mugadh magadh a dhéanamh de, mar a dheinimse. Is maith liom an rud a deir Michael Davitt faoi pé rud atá uait é a thabhairt leat agus an saol a fhágáil ag an chomharsan. Is maith liom an dearcadh sin nach gcaithfidh tú bheith i gcónaí iomrascálach go díreach go dtig leat do leas féin a bhaint as agus saoirse a bheith agat. Ó, siúráilte, siúráilte agus is mó slí chun cat a mharú seachas é a thachtadh léi féin. Mar shampla, creidim go hiomlán sa rud a dúirt Emily Dickinson, tell the whole truth but tell it slant. You know, is féidir, má dhéanann, má théann tú fíorsceabhach ar rud, is féidir leat mórán a rá ná féadfá dá mbeifeá ró-iomrascálach. Nó ró-dháiríre. Sea. É a bheith ina iamh agat, agus agat, yeah. An dóigh leat go mbaineann sé sin, b'fhéidir, le glúin Innti agus leis na daoine atá siad faoi ansin? Baineann sé an-mhór le glúin Innti. Mar bhí sé sin. Sex, Drugs and Rock and Roll a bhí ar siúl againne, a theastaigh uainn a chur isteach sna dánta. Agus de réir mar a chuamar in aois ansan, thosnaíomar a scríobh dánta beagáinín difriúil. Ach bhí sé sin i gceist ó thús báire agus theastaigh uainn an traidisiún a athnuachan tré rudaí nua a chur isteach ann. Agus brí agus sult a bhaint as agus b'fhéidir gur sin an rud is mó atá idir sibhse agus abair, an triúr mór a tháinig romhaibh, ná nach bhfuil an cineál inghlíona seo ag baint leis, go bhfuil sibh sásta bheith rud beag níos tíriúla agus níos, yeah, an dearfacht sin a choinneáil ann. Bhuel, bhain sé linn mar go rabhamar ana-óg agus go rabhamar ag fás suas ins na seascaidí agus sin é mar an tslí a bhí na seascaidí. Bhíodar lán de spórt agus, agus de chorraíl agus de. gan a bheith ag tógaint éinní ró-dháiríribh agus bheith ag féachaint go hamhrasach ar an dtraidisiún, agus as san a tháinig na dánta. Agus an dóigh leat na páistí nó na déagóirí atá ag léamh an dán anois, an dóigh leat go bhfuil an meon sin imithe nó an dtuigfidh siad an rud atá ar bun agaibh? Á no, beidh an meon san ann i gcónaí, aon duine óg a bíonn, mar a deiridís i gcónaí, tá teaspach iontu, agus bhídís ag caitheamh anuas i gcónaí ar teaspach, you know, teaspach gan dúchas is deacair é a iompar. Ach rud iontach is ea an teaspach, an éirí in airde san a bhíonn a bhíonn i ndaoine óga. Agus is, is, aontaím go hiomlán leis. Agus sin é an rud a bhím ag iarraidh a chur in iúl insa dán áirithe so. Agus ba dheacair is dóiche a bheith id fhile mura raibh giota den ghust sin ionat, nach dóigh leat? Bhuel, caitheann tú, b'fhéidir, a bheith, bhuel, caitheann tú meas a bheith agat asat féin, nó ní bheidh meas ag éinne eile asat. Fíor duit. Agus cad é mar a luíonn an dán seo le do shaothar san iomlán? An bhfuil, an bhfeiceann tú? Bhuel, mar a deirim, ní thógaim, níor thógas riamh dáiríre é. Scríobhas é 3 neomat. You know, b'fhéidir gur, b'fhéidir gur thóg sé tamall orm féachaint cad dúirt Shakespeare arís agus féachaint arís, ach chun na fírinne a rá, an bundán bhí sé scríte agam go tapaidh. Just, just mar bhuail sé mar sin mé, just spior a bhuail mé lá amháin agus chuireas síos é. Agus um, uaireanta gheibheann tú dánta maithe mar sin, just aon nóiméad amháin, bíonn siad b'fhéidir ag borradh istigh ionat roimhe sin. Ach um, mar sin a tháinig sé agus um, Ní thógaim fós go ró-dháiríribh é, ach is maith liom ná fuil sé dáiríribh. Cinnte, agus go háirithe toisc go bhfuil sé ar chlár na hArdteiste, sílim go bhfuil sé iontach deas go bhfaigheann siad léargas ar. Ar beagáinín difriúil, rud éigin beagáinín difriúil. Seachas, bhí dán eile agam, dán do Mhelissa ar an ar an Ardteist roimhe sin, agus bhí sé i bhfad níos dáiríre, agus is, ar shlí, is dán i bhfad níos fearr é. Ach is cuma san. Ach ní chuirfinn ana-bhéim ar an dán áirithe so, just píosa spóirt. Nach greannmhar go bhfuil i bhfad níos mó ama caite ag na mic léinn ag smaointiú faoin dán ná mar a chaith tusa á scríobh? Tá san fíor. Tá san, ó, fén am so tá i bhfad níos mó ama caite acu ná mar a bhí caite agamsa agus mé á scríobh. Tá sé go hiontach, is maith liom sin. No, sin rud iontach mar tá, tuigtear domhsa go bhfuil an léitheoir gach pioc chomh tábhachtach leis an scríbhneoir, go háirithe sa bhfilíocht, mar tá rud, mar tá an filíocht teibí go maith, má chuireann tú rud ar fáil chun gur féidir le gach duine teacht agus pé, pé rudaí bunúsacha a bhaineann leo fhéin, an, an, pé trioblóidí nó aon rud eile a bhaineann leo fhéin agus gur féidir leo é a chrochadh air, táimse ana-shásta. Tagann daoine chugam agus deir sé, deir siad mar gheall ar dánta liom, tá sé mar gheall ar seo nó mar gheall ar siúd agus ní raibh sé sin riamh im aigne nuair a bhíos á scríobh. Ach má cheapann siad go bhfuil, go bhfuil an brí sin leis, bíodh acu, táim ana-shásta. Agus dá bhrí sin tá an léitheoir gach pioc chomh tábhachtach leis an scríbhneoir, go háirithe sa bhfilíocht. Agus is bealach, b'fhéidir, droichead nó bealach isteach deas atá sa dán seo sa mhéid sin go, go mb'fhéidir go mbeidh, go mbeidh deis ag na mic léinn an taithí s'acu féin a chur i gcomparáid nó a chineál a fheiceáil sa dán áirithe sin. Mothaím do chéadsearc agus leis an ídéalachas ar fad. Sílim gur, go, go luíonn sé isteach go maith leis an tréimhse saoil sin. Yeah, tá sé tábhachtach, yeah, mar ag an aois san titeann tú i ngrá agus uaireanta bíonn tú, uaireanta bíonn tú an-ídéalach i dtús báire agus ansan tagann ciall chugat de réir agus ansan, you know, is féidir a bheith idéalach agus, agus spórt a bheith agat as rud chomh maith, so. Tá san i gceist chomh maith. Ach fiú má théann an grá in aibíocht, tá an, is ann dó go fóill, mar sin féin. Tá sé sin, is maith liom an nach, nach, nach titim, an bhfuil fhios agat Swift agus a leithéid sin go bhfuil an t-uafás agus an greann agus an díomá seo ar fad ann, ach níl sé sin le sonrú sa dán seo, níl sé duairc agus níl sé searbh faoin mhífhoirfeacht sin. Is deas sin, mothaím mar theachtaireacht do na, do na. na déaga atá ag dul fríd an t-eispéireas seo agus Yeah. chéadsearc na crushes ar fad. Yeah, bhuel, mar sin atáim. An ea? Can we just.